Esto solamente es el comienzo. Si Dios quiere, quedaremos en la historia como los mejores. Y recuerden, esto es para que hablen. De niño deseaba ser grande y no me refería a la edad. Siempre en la mente que la iba a pegar. Mi ambición y mi inteligencia siempre fueron a la par. Siéntese que le voy a platicar. Ya fui negro, ya fui blanco y poco me pueden contar. Y no se trata de si soy bueno o malo para empezar. Con la gente que es corriente